معاشر المسلمين وجمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت في شرعك يوم الجمعة أنجز والإمام يخطب فقد تزود أمسكوا واسمعوا وأنذروا رحمكم الله. أمسكوا واسمعوا وأنذروا رحمكم الله. أمسكوا واسمعوا وأنذروا رحمكم الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الولي الحميد المبدئ المعيد الذي أنزل القرآن علينا القرآن المجيد. أحمده سبحانه وتعالى على فضله المزيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فعال لما يريد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل داعي إلى الإيمان والتوحيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه بالفضل ومن تبعهم بالصالح العبيد. وبعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin wa suratul mu'minin rahimahumullah. Pada kesempatan beribadah yang mulia ini, marilah kita bersama-sama untuk berikhtiar terus menjaga keimanan serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan terus berupaya menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, terus berupaya meningkatkan kualitas ibadah kita, kualitas amal saleh kita, kualitas hubungan baik kita kepada sesama, serta berupaya dan terus berlatih meninggalkan apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan hal tersebut kita terus mampu mempertahankan dan meningkatkan keimanan serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai tiba waktunya kita kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan selamat, dalam keadaan bahagia, selamat dunia dan selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa suratul mu'minin rahimahumullah. Pada kesempatan ini kita berada pada hari yang ke-19 pada bulan Syawal. Belum genap 1 bulan kita telah berpisah dengan bulan suci Ramadan. Rasa syukur yang amat dalam karena kita semua telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berkesempatan merasakan nikmat hidup dengan penuh ibadah di bulan Ramadan kemarin. Salat tarawih yang puluhan rakaat kita ringan untuk menjalankannya. Bahkan ditambah dengan tadarus Al-Quran hingga larut malam, kita masih kuat untuk mengistiqomahkan. Menahan lapar dan dahaga selama 13 jam, kita mampu untuk melaksanakannya. Dan banyak lagi ibadah-ibadah yang lain, sungguh anugerah yang luar biasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ma'asyiral muslimin wa suratul mu'minin rahimahumullah. Para ulama banyak yang mengartikan bulan Syawal adalah bulan peningkatan, yang berarti peningkatan kualitas ibadah kita setelah kita menjalani pendidikan selama bulan suci Ramadan kemarin. Maka dari itu perlu kita bersama untuk mengevaluasi diri, untuk bermuhasabah diri, sebagaimana Nabi Sayyidina Umar bin Khattab, hasibu qabla an tuhasabu. Hitunglah amal kalian, hisablah diri kalian sebelum kalian diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah ungkapan yang sangat indah untuk kita tadabburi bersama. Beberapa ulama menyampaikan, min alamati qabulit ta'at fa innaha tad'u ila ta'atin ukhra. Di antara tanda diterimanya sebuah amal ibadah atau sebuah ketaatan, yaitu setelah melakukan ibadah atau ketaatan tersebut, sehingga kita akan semakin mengarahkan untuk mudah menarik ibadah-ibadah yang lainnya. Maka setelah kita dilatih selama Ramadan kemarin berpuasa wajib, pertanyaannya adalah lantas bagaimana puasa sunnah kita setelah Ramadan kemarin? Masihkah mampu istiqomah? Masihkah bersemangat? Selama Ramadan kemarin kita berusaha sekuat mungkin menahan diri dari perbuatan maksiat agar pahala puasa kita tidak gugur. Lantas setelah selesai Ramadan ini, apakah kita masih berusaha terus menahan diri dari kemaksiatan ataukah kalah dengan dorongan nafsu kita? Selanjutnya, selama Ramadan kemarin kita dilatih untuk memperbanyak ibadah-ibadah sunnah seperti sholat tarawih, tadarus Al-Quran dan seterusnya. Maka patut kita lihat, kita muhasabah setelah Ramadan ini, apakah kita masih giat istiqomah sholat sunnah baca Al-Quran, atau justru sebaliknya masjid mushola sudah sepi dari jamaah, Al-Quran kembali menjadi hiasan dinding dan menjadi penunggu rak buku dan almari. Selama Ramadan kita giat berbagi dengan sesama, bersedekah kepada fakir miskin. Akankah selepas Ramadan ini kita masih demikian, atau justru hilang rasa nikmat kita, tidak lagi kita mau berbagi kepada sesama? Ramadan kemarin pula kita mudah berlapang dada, mudah memaafkan serta mampu menahan amarah, benci dan seterusnya. Setelah Ramadan berlalu, apakah dada kita kembali sempit, kebencian serta amarah kembali bertahta dalam diri kita?
Itulah sederetan pertanyaan untuk muhasabah diri kita setelah Ramadan di bulan Syawal ini. Ma'asyiral muslimin wa sahabatal mukminin rahimakumullah. Pada bulan Syawal juga kita ketahui menjadi sebuah tradisi di umat Islam Indonesia atau mungkin bahkan di seluruh dunia untuk saling bersilaturahim, saling meminta dan memberi maaf. Atau terkhusus di Indonesia ada yang namanya acara halal bihalal selama bulan Syawal ini. Memang harus kita sadari betul bahwa tradisi yang baik ini sangatlah kita butuhkan serta penting bagi kehidupan kita. Terdapat sebuah hadis dari Nabi Muhammad SAW yang berkaitan dengan hal tersebut. Bagaimana diriwayatkan, "Dzambun la yughfar, wa dzambun la yusraf, wa dzambun yughfar. Fa amma alladhi la yughfar fa syirku billah, wa amma alladhi yughfar fa dzambun bainahu wa bain Allah 'azza wa jalla. Wa amma alladhi la yusraf fa dzulmul 'ibad ba'dahu ma'sar." Dalam hadis tersebut diterangkan ada 3 kriteria dosa. Dosa yang pertama adalah dosa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dosa mempersekutukan syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah dosa yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dosa yang disebabkan oleh perbuatan seorang hamba kepada Allah atau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah akan memaafkan atau akan mengampuni dosa tersebut ketika seorang hamba mau memohon ampun dan bertobat terhadap kesalahan atau kemaksiatan tersebut. Dan yang terakhir adalah dosa yang ketiga, dosa seorang yang zalim kepada sesama atau dosa yang disebabkan oleh kesalahan-kesalahan kepada sesama. Maka dosa tersebut akan senantiasa mendatangkan balasan, artinya tidak diampuni oleh Allah bagi orang yang belum sempat atau belum mampu untuk meminta maaf atau mendapatkan ridho dan permaafan dari orang yang telah disakiti atau terzalimi. Ma'asyiral muslimin wa sahabatal mukminin rahimakumullah. Maka sekali lagi bersilaturahim, saling meminta dan memberi maaf sangatlah penting dalam kehidupan kita. Semoga di malam Syawal ini kita semua didapatkan dada untuk mudah saling meridhoi, saling memberi maaf, dan kita dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba-hamba yang senantiasa bertaubat atas segala salah dan hilaf kita di bulan Syawal ini pula. Semoga kita bukan tergolong dari orang-orang yang celaka, sebagaimana hadis dari Nabi Muhammad SAW, "Rahimah an rajulin dzukirtu 'indahu falam yusalli 'alaihi." ورغم أن رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له ورغم أن رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخله الجنة. Celaka seseorang yang pertama adalah ketika Nabi Muhammad disebut-sebut di hadapannya, namun ia enggan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Yang kedua adalah celaka orang yang bertemu dengan bulan suci Ramadan, namun sampai dia keluar dari bulan suci Ramadan, dia belum mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah celaka bagi seseorang yang dia masih bisa bersama dengan orang tuanya hingga usia senja, namun dia tidak masuk surga karena sampai usia senja orang tua dia belum bisa berbakti kepada kedua orang tuanya. Alhamdulillah dari semoga Allah senantiasa membimbing kita dalam kebaikan, mengarahkan kita dalam kesalihan, serta mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan umur yang panjang yang barokah sehingga kita dipertemukan lagi di bulan Ramadan di tahun-tahun berikutnya dalam keadaan sehat walafiat, dan semoga kapanpun Allah mengambil kita dan kembali kita di hadapan Allah dalam keadaan puncak kebaikan dan mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه لسميع عليم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكراما لمن جحد به وكفر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز من اتقى وخاب من ضل. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين وارض عنا ما هو فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقضي الحاجات يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الغلا والبلاء والغباء والفحشاء والمنكر والبغي والصفة المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم ويذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا الله من فضله ولذكر الله أكبر.